Hopi biaha, ora hende ku no sa di surf, nan ta pensa di un surfista, e promé kos nan ta pensa, nan ta loko, nan ta bai den lama brutu, peligroso, ku e deporte ta hopi peligroso, òf ku nan ta mucha sin richting, no? Mala mucha, etc., beach bums. Pero nada no ta mas leu di bèrdat. Nos tin hende ku ta surf, nos tin di tur, nos tin hende ku ta traha den real estate, nos tin hende ku ta normal, nan ta traha den ofisina, etc. Nos tin di tur sorto di edat, 8, 10 aña, i bo tin surfista di 50, bo tin meneer Brad Cruz, di set, yegando, òf yega kaba 70, si no ta era, ku ta surf ainda, no? Dus tur edat ta partisipá. Dus ta algu bunita di surf, ku no por hasi den otro sport. Djasabra, nos tambe a hasi un kompetensia, un inisiativa di mi i un par di amigu. Nos tambe a hasi un kompetensia na Dos Playa. E tambe ta kuminsá 8'or. Hende ta welcome pa yega mas trempan mes si nan ke. E tambe eigenlijk nos no tin un ora pa kaba, nos tin ku wak ainda kuantu hende ta schrijf in. Door ku e ta bai per heat, en dan ta tarda ongeveer 20 minuut per heat. I ora nos sa kuantu hende tin, i ora nos por disidí ongeveer te ki ora nos ta kaba. Den un kompetensia, bo ta echt pusha. Bo ta hasi tin biaha ku por ta normalmente bo no lo hasi. Anto, e ta echt duna bo incentive tambe pa bira mihó, no? Pa ora e kompetensia kaba, por ta bo no hasi muchu bon. Anto ora bo ta bisa bo aki, mi ta bai train mas pa next time mi hasi mihó. I esei ta un drive ku bo sa kualke deportista tin, no? Dus mi ta kere p'esei ta importante pa hasi kompetensia i pa trese un tiki mas atenshon tambe. Ku ta eigenlijk un sport i no ta djis un hobby, no? Si bo ta un hende ku no ta kompetí, no òf ke siña surf, anto tambe bo por yega na nos página, manda un message, anto mi por splika bo un tiki unda pa kuminsá, kiko pa hasi, si bo tin pregunta di kon pa start, no? Pasobra hopi hende no tin idea na unda nan ta bai. Anto bo no ke bai Noordkust zomaar sin sa tampoko, e por ta di banda ei, si bo no sa nada di sport, e por ta peligroso. Dus ora djis aserká nos, nos tin hopi hende ku por yuda òf bo sa ku ta bai un dia, anto bo por spreek af ku nan pa boso bai huntu. Anto esei ta e mihó manera pa introdusí bo mes den sport, no? Pa bo no bai bo so tampoko. O pa hendenan ku ta bayendo djasabra aki, tin algun kos ku nan mester tene na kuenta, dus tambe tin tent òf tambe tin kosnan asina, dus tin algu ku nan mester zorg pa bin kuné? Si, hopi bon pregunta. E último kompetensia nos a hasi, un di nos tent, nos tin un tent so, el a kibra, anto nos a keda hopi tempu den solo. Dus e biaha aki nos ta purbando di check un òf dos tent sikiera, pero nunka tin sufisiente. Dus si bo bin, si bo tin bo mes un tent òf un parasòl òf iets dergelijks òf un pèchi grandi, bin ku esei, bin ku hopi awa, bin ku hopi sunblock, bin ku monches, anto bin ku good vibes, no? Esaki ta E Arubiano, e website.